Kecuali nyebabaghi fitnah. Iyâ, canggi buru cè' raddhinna. Mornang, al-du'a ka kabbhi. Dhâddhi fitnah, fitnah ka'dinto sè anarik dâ' ka syahwat, otabâ dâ' ka hubungan bân laèn samacemma, ka'dinto nyebabaghi fitnah, nyebab fitnah ka ta' ollè. Maka ka'dinto kodhu dhâddhi ninja. Keluar untuk sekolah tanpa menggunakan cadar, apakah tidak haram? Saya sudah, oh ya, aku takut ketika di sekolah nanti semua mata laki-laki terpesona padanya. Ya, kor la aromasa raddhin kan la bhidhâna daripada aromasa jhubâ'. Sè nomor dua, saya sudah berbicara è dâlem mazhab Syafi'i, samangkul sè èajhibi kaulâ bân panjhennengngan, mowa bân tanang termasuk aurat. È dâlem sebagian mazhab Syafi'i ta' termasuk aurat. Karena ta' termasuk aurat, sè andi' kewajiban kaangghuy memalingkan pandangan ka'dinto orèng lakè', "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim," ka'dinto fi'il mudhari' bima'na amar, parènta dâ' ka orèng mukmin kaangghuy. Dalil laèn, dhâbuna Imam An-Nawawi, sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ardafa sahabiyan, aghunci sahabi. La'allahu Sayyidina Zaid. Otabâ la'allahu Sayyidina Usama, wallahu a'lam, kaulâ loppa. Nèka bâdâ neng hadis riwayat Muslim. Kemudian bâdâ orèng binè' wokdin. Anya-tanya dâ' ka Rasulullah, sè budina Rasulullah ngabâs. Kemudian sareng Rasulullah èsokot. Dhâbuna Imam Nawawi, "Mon lakar mowa ka'dinto aurat, maka jhâ' no'o sareng Rasulullah sè lakè' nèka èano, totopè mowana bâ'na." Maka bânnè aurat. Kecuali nyebabaghi fitnah. Iyâ, canggi buru cè' raddhinna. Mornang, al-du'a ka kabbhi. Jrâbâ' budhuna. Iyâ, cè' raddhinna. Los nèng napa, jhân lambâ' makè lala' nèngghâ' saghâr ngelosan. Dhâddhi fitnah, fitnah ka'dinto sè anarik dâ' ka syahwat, otabâ dâ' ka hubungan bân laèn samacemma, ka'dinto nyebabaghi fitnah, nyebab fitnah ka ta' ollè. Maka ka'dinto kodhu dhâddhi ninja. Artèna napa? Mon jhâ' asal ka kaulâ dhâddhi ninja napa bhunten? Bagus dah dhâddhi ninja. Toh mazhab Syafi'i bâdâ sè awajibaghi. Èngghi, kecuali dâlem bab sholat. Dhâddhi mon bâdâ ninja, jhâ' arè jamaah tabligh rè. Iyâ, arapa mon jamaah tabligh ghâllu? Sè partama, arapa mon jamaah tabligh? Ta' lakor ta' lopot. Jhâ' jamaah tabligh kan niat ada. Wah, tung. Kaulâ bânnè jamaah tabligh, tapè jhâ' pas langsung sala'aghi total, pas sala kabbhi dan bâdâ sè sala, bâdâ sè bhender. Sè nomer dua, sala salana kabâlâ sala, sè bhender kabâlâ bhender. Dakwana jhâ' koca'aghi sala. Ngajhâk ka bhâghusna jhâ' koca'aghi sala. Tapè amanah tanggung jawab sè èdina'aghi kabâlâ. Amanahna bâ'na bâdâ polè, kè jhâ' kano jiyâ polè, bâdâ amanahna jiyâ. Kecuali pettang tidak, lakè binè bân laèn samacem. Dhâddhi mon dhâddhi ninja, bagus lah. Kan keluar bân laèn samacem bagus. Ngoca' tolès neng è adâ' ninja dan hanya untuk suamiku. Langsung kalagghuna, engko' ta' tao kènè toronna romana, è dimma romana bi' sèngko' dhuli èlamar. Kupinang dengan basmalah, bismillah.